yani e dua na ka o ni sa na rawa ni namaka oqo ena secularism. Kena vakabibitaki e tolu tiko na vosa: tolerance, unity, and equality. E rawa ni da nanumi me da cakitaka na noda vakabauta me rawa ni da volia na ka e tolu oqo. Cava na noda stand tamata lotu vaKarisito, noda stand tamata vaKarisito? Yes. We are with you with unity, equality, and tolerance, but not at the expense of our faith. Sega ena vuku ni kena me volitaki na neimami vakabauta. We can't do that. Sa na kaila tiko na vuravura na nona vinakata me maroroya na duavata, na vinakata me maroroya na tautauvata. Na kaila tiko na vuravura na kena tovolei me maroroi na veiyaloni, na veiciqomi, tolerance, me rawa ni rawati kina na veiyaloni. Rogoci au vakavinaka sara. But not at the expense of our faith. Au na nuitaka tiko ni na sega ni yaco da vakarubeca na noda vakabauta baleta me da volia kina na tautauvata kei na duavata. Unity, yes. Keimami duavata kina. Equality, yes. Keimami duavata kina. Veiciqomi, tolerance, yes. Keimami duavata kina. But not at the cost of our faith. Sega ni da vakarubeca na noda vakabauta baleta me da volia. Sega ni da cakava. E a na cakacaka dina koya na ivalavala ca nei Perikamo. Ka vosa vakabibi tiko kina oqo na ivola oqo. Sa vakacaucautaki rawa mai cake o koya. Au vakavinavinaka vakalevu niu a taura vakavinaka tu na itukutuku ni noqu lotu. Ena dina ga ni ko tiko ena tikina nei Setani. Kena ibalebale ga, au vakavinavinaka vakalevu ni ko taura matua tu na vakabauta. Dina ga ni ko tiko ena veimataqali kalou ko qaravi, ka ko sega ni loveci kina, ni ko taura matua tiko na itukutuku vinaka. Sin of compromise. Na ivalavala ca ni nomu cakacaka na vakabauta baleta mo volia kina na duavata, tautauvata, se na veiciqomi baleta na bula. Na noa yani.